Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ syaũngama saa 3:30 masaa ma Afrika umĩlonĩ wa sua. Watinda ata mũsyaĩĩsya? Kalivu nthĩnĩ wa mesa itũ ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩwe Sharon Ndinda, na ĩndĩ aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala twĩ namo mesanĩ itũ. Vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo kũweta kana Azimio nĩyĩyũmbanĩsye maandamano ethĩwa silikalĩ nĩkũvĩtũkĩthya mũtalatala wa ndĩvi ya koti kũu, nake Sonko ayasya nĩ mũseo. Mũyũmbe wa Yala Hassan Omar kwenda ene nthĩ makwate mbau mũtalatala wa ndĩvi sya koti, ayasya wĩthĩwa wĩ ũunĩko kwa mwene nthĩ. Sukulu wa eĩtu wa AIC Sombe kũtanĩa amanyĩw'a ala menekie nesa mũtiani mũnene mũvĩtũku, namo asyai na silikalĩ mayendeka makwate mbau kĩsomo. Na ala me na mathĩna ma kĩkonde kwenda silikalĩ ĩvathe ilovia sya kũmatethya, ĩngĩ mayumya ũkũlyo kwĩ ene nthĩ mavande mĩtĩ. Vilingi wa maũvoo. Kalivu tũkwatĩe nĩ Facebook nĩ Mũtongoi TV. Atongoi kĩvathũkany'o nĩmavika kyathĩnĩ kya kũmumaasya mwendwa wake ũla waĩ ngavana wa kaũnti ya Ilovi Mike Mbuvi Sonko. Aineena mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaweta kana ethĩwa silikalĩ nĩkũvathũla kana nĩkũvĩtũkĩthya mũtalatala wa ndĩvi sya koti, mo ta ngwatanĩo ya Azimio nĩmekũtwaĩĩsya maandamano. Nake Sonko aineena nĩwatũla mũtĩ Kalonzo kwa ũneeni wake, aiweta kana mũtalatala ũũ wavĩtũka ũkethĩwa wĩ wa ũtethya Akenya. Kyathĩ kĩĩ kyatwaiwe kũya ngalĩkonĩ sya Nthangũ, vakuvĩ na mũsyĩ wa Wote, kaũntinĩ ya Makueni. Mwandĩki witũ wa maũvoo Caleb Kyalo etũelesya mbeange. Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, ndongoi ya kyama kya Wiper na kĩamba kĩnene ngwatanĩonĩ ya ũlei Azimio, nĩwaweta kana maandamano ala matwaĩĩsw'a na ala mavanĩĩe kũtwaĩĩsw'a nĩ ngwatanĩo ĩno ya ũlei nĩ nzikayonĩ sya kũkitĩa mwene nthĩ, na ũla ngalama ya maisha ĩendee na ũmũkinyĩa nthĩ, kũu nayo silikalĩ ĩvanĩĩe kũete mũswada wa kĩnandũ kana finance bill, na ũla waweta wĩtha wĩ mũio ĩũlũ wa ũngĩ kumanwa na koti syĩ kĩvathũkany'o ila ikwĩtha imwelekele mwene nthĩ. Sababu ya kula tear gas wakati mwingine tunajaribu sana kueleza. Kwa mfano, sasa kuna aina mbalimbali ya ushuru ambao unakaribia kuingia Kenya hii. Na ushuru, sisi kama wanaazimio, tunasema kwamba kiwango ambacho Wanakenya wanaulizwa walipe ushuru huo haiwezekani. Umaskini ni mwingi, COVID kwanza ilianza, na kwingineko duniani kote, serikali za dunia zinajaribu kuona vile wananchi wanaweza kujimudu. Lakini hapa, naona bado tear gas iko njiani. Na sisi sio wenda wazimu, tulisema hivyo. Na kuna mambo mengi. Cost of living, gharama ya maisha ambayo haiwezi kustahimilika. Akĩenda ayumbe malee mũswada ũũ kwĩsĩla kula sya mbungenĩ, nĩwatĩsya kana o nake ũla waĩ ngavana wa Ilovi Mike Mbuvi Sonko nũkwĩtha ngalĩkonĩ ya Azimio yĩla meetha makĩtwaĩĩsya maandamano ma kũleana na mũswada ũũ ethĩwa nũũvĩta. Ĩndĩ o na vamwe na ũu, Mike Mbuvi Sonko nĩwakaĩa ndeto ii vala waweta kana we ekwata mbau silikalĩ na nũkũnenga ndaĩa Kalonzo na ũtwi wake. Na mimi nakubaliana na Rais Ruto. Alisema wale watu, na mimi I say Rais in quotes. Yeah? Alisema kwamba anataka watu waonekane. Yule ambaye atapiga kura aonekane hapo, iwe open ballot. Ionekane open ballot. Mimi na hakika kama Gavana Sonko angekuwa mjumbe na aulizwe apige. Kwanza amenieleza hapa, safari hii tukirudi maandamano atakuwa pamoja nasi. Ameniambia tukitoka Kalikoto akija hapa. Our party leader ameniset kidogo. Namheshimu sana. Amesimama na mimi na familia yangu sana, lakini amesema wanarudi maandamano, nasikia mawazo sababu ya kutetea wananchi. Lakini sijui kama mnajua mimi ndio deep state wa hii serikali. Uliwahi kuona deep Deep State akaenda maandamano kweli? So mimi kama Deep State nasema kama maandamano yenu itakuwa ni haki yenu, lakini yakuwe maandamano ya amani, ni haki yenu ya kikatiba. But mambo ya kupora mali ya wananchi, kupora mambo ya Wakenya, tutahakikisha hiyo haifanyiki. Na mimi sijakosewa na Rais William Samoei Ruto, sijakosewa na Gachagua, lakini kama Maanzo nyinyi mmekosewa, nyinyi endeni maandamano, lakini Sonko hayuko hapo kwa maandamano. Kavindanĩ kau Sonko nĩwaweta kana mbaĩ ya Mũkamba nĩyaanĩkaa mũno ĩvinda ya ũteti, ũneeni ũla watũngwa nĩ seneta wa vaa Makueni Daniel Kitonga wa Maanzo, ũla waweta kana kula ila Kenya Kwanza yasindie nasyo syaũthotheewe nĩ Mike Mbuvi Sonko kũlika ngwatanĩonĩ ĩsu. Wale wenzetu wengine, wacha niongee siasa ukabila, mimi sipendi kufanya siasa ukabila. Kwa mfano, ndugu zetu wa Kikuyu. Wakikuyu wakipiga kura, wao hupiga kama block. Wajaluo, wao hupiga kama block. Lakini hii jamii yetu ya Wakamba ndio inatumika kugawanya kura. Mimi ningeomba miaka inayokuja, Mheshimiwa Maanzo, Speaker, Majority Leader na viongozi wengine, tufikirie hili swala sana. Vile Bwana Sonko umesema, siasa iko mambo nyingi, lakini ile imefanya Ruto akuwe rais, na lazima nikae nikimkumbusha, ni ile kura Sonko alihama nayo Azimio, akaenda Kenya Kwanza. Hiyo ndio ilifanya ashinde. Kama si Sonko angeshinda, kama si wewe. Ingekuwa sasa ndiye anaandamana saa hii. Kama si wewe. Aa maneenea ndeto ii kyathĩnĩ kya kũmumasya mwendu wa Mike Mbuvi Sonko, mũtũtia Monica Kĩvatu, kĩla kyatwaĩw'a nthangũ vakuvĩ na mũsyĩ wa Wote. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee, twĩkunĩkĩla maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa, nake mũyũmbe wa Yala Hassan Omar nĩwamenda ayũmbe ma Azimio kauntinĩ ya Mombasa maikalikĩlĩĩle ũteti kana maikalikye ũteti maũndũnĩ ma mũtalatala wa ilovia wa mwaka wa 2023, aiweta kana nĩmaĩlĩte kũũkwata mbau nĩkwĩthĩwa nũvanĩtwe kwĩthĩwa ũitethya ene nthĩ. Kavindanĩ kau nake Hassan ĩngĩ nĩwathing'ĩlĩĩla vata wa ndongoi kauntinĩ ĩsu kwia ivathũkanu syoo sya kĩũteti ũtee na kũmathũkũma ene nthĩ nĩ kana kũete maendeeo. Nĩ livoti yake Angelina Muse. Hassan Omar nũkũweta kana ayumbe ma Azimio kauntinĩ ya Mombasa nĩmaĩlĩte ũkũna kula ya kũvĩtũkĩthya mũtalatala ũũ wa ilovia mbungenĩ, kwa kĩla ũkũweta kana ũvanĩĩte kũmokĩlya ene nthĩ. Aiweta kana vaiĩ na vata wa kũlikya maũndũ ma ũteti nthĩnĩ wa mũtalatala ũsu. Na wale ndugu zangu sita saba wabunge kina Machele, yeye pia ni hustler. Nyinyi kama mnajua Machele pia yeye alikuwa ni hustler. Na wengine kina Omar Mwinyi na kina Badi Twalib na wengine. Sisi tunawaomba nyinyi wa ODM, mpigie finance bill kura. Itawapa watu wenu afueni kimaisha. Mũyumbe ũũ nĩwatũla mũtĩ ndongoi ila syendee na kũkitana na mũtalatala ũũ, o vamwe na walany'o wa waki wa nyũmba kwĩsĩla kũtilwa kwa kĩlungu kya itatũ ĩũlũ wa ĩana kwĩ athũkũmi. Aweta kana nĩ nzĩa ĩmwe ya silikalĩ kũĩkĩĩthya kana kĩla mwene nthĩ nĩwakwata nyũmba. Aileana na nzeke sya kana kũu nĩ kũmongelea ene nthĩ koti, ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ seneta mwoloote kyamanĩ kya UDA Miraj Abdullahi. Na huu mpangilio wa nyumba, hakuna koti inaweza kukiuka mipangilio ya kisheria wala kikatiba. Namwambia William Ruto, tuliahidi wakati wa campaign, soldier on. Na katika hii finance bill, tunaweka msingi wa universal health care ili kila mtu aweze kupata huduma ya afya bure. Kwa nini? Wewe ni mwajiri. Unamwajiri mtu wako kwa 10,000, below minimum wage. Ukienda wewe leo anasa zako na familia, mnatumia milioni 10. Utalipa kodi ili tumpeleke mwingine hospitali na yeye pia aweze kupata huduma za afya. Inaitwa social justice, haki ya kijamii ambayo inakubaliwa kikatiba. Na usiseme uko na kidogo, kuna mwingine hana. Na wewe mwenye kidogo, tutakuchukulia kidogo. Mwenye kingi tutachukua kingi. Hii ni zamu ya William Samoei Ruto, kwa hivyo nawaomba wakae kwa kutulia. Zile ahadi tulizowapa wananchi wa Kenya tuweze kuzitimiza. Hamwezi kusema kwamba wananchi wanaishi kwenye slums, alafu hamutaki serikali itimize ajenda zake. Sisi tulipozunguka katika taifa hili la Kenya, tulikuwa na ahadi ambazo tulizipeana, na wakitaka wasitake, ahadi zitatimizwa. Mimi nasikia wana incite vijana wakiwaambia, "Oh, Kenya yachukuliwa pesa nyingi." Mimi nitawaambia kitu kimoja. Hapa iliyoko ni hofu ya kwamba pesa zitakazokusanywa, hii 3%, zitakwenda kuliwa na serikali. Lakini mimi nitawaambia, corruption, uwizi, unyang'anyi na ubadhirifu wa pesa utatupa kisogo katika serikali ya Kenya Kwanza. Hassan Omar nĩwathingĩlĩla vata wa ndongoi kũia ivathũkany'o syoo sya kĩũteti ũtee na kũmathũkũma ene nthĩ ala manamasakũie, aweta kana maũndũ ma ũteti yu nĩmatiĩtwe nĩ ĩvinda. Ĩngĩ mũtongoi ũũ nĩweta kana silikalĩ ĩvanĩte kũnengane myanya ya mawĩa kwĩ ene nthĩ onthe vate kũsisya ngwatanĩo ya kĩũteti ĩla makũkwata mbau. Kukija open skies, kazi zitachagua ODM ama UDA? Si ni sote? Kukiwa na maendeleo, kukiwa na maji, kukiwa na ajira, hakuna mtu ataajiriwa kwa sababu ya chama chake ama mrengo wake. Kila mtu atapatiwa kwa haki ile tulionayo kwa Wakenya wote. Kwa hivyo, sisi tunataka kuleta watu kwa pamoja. Ũu woka kavindanĩ kala mũyumbe ũũ e mũamba na ndongoi ingĩ kyamanĩ kya UDA methĩwa mayambĩĩsya ikundi ya amũika kuma kyamanĩ kya UDA vaa kauntinĩ ya Mombasa, vala mwene kĩvĩla wa kĩnandũ kya amũika kana Youth Fund, Fatuma Barayani, wamakũlya mavikĩe kũkwatĩanĩa na ovisi wake nĩ kana makwate mĩkovo ya kũmokĩlya kĩũkwati. Kwa hivyo tafadhalini, ile empowerment mtapewa hapa leo, na mimi kama mwenyekiti kufuatilia ule utaratibu wa Youth Fund, naomba tafadhali muje tushirikiane, tufanye ule utaratibu, muweze kupata ule mkopo wa Youth Fund ili muweze kusaidia wale vijana wengine kule mashinani. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ twĩsyokethya kauntinĩ ya Makueni, vala nzika yonesya kũola ũtalo mũnene wa amũika ala maendee kũnyamaa vaa nza mate na mawĩa ĩtina wa kũmina masomo imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ, amwe vala kana vamwe na ila sya kĩvundi. Atongoi nĩmathuthw'a kũkwata amũika ikundi kana kũkwatanĩthya amũika nthĩnĩ wa ikundi na kũmatetheesya kwambĩĩa ivalũa na mĩlati ĩtonya kũmokĩlya kĩũkwati vamwe na ene nthĩ maineena, kana ene nthĩ maineena na kameme kaa ka Mũtongoi TV mũsyĩnĩ wa Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nĩmaweta ũvathũkanu na ũu amũika amwe ta maendee kwa ũtũmĩinĩ wa ndawa sya kũmila na angĩ masũanĩanĩ maingĩ kana depression. Twĩkwatĩanĩe nake Kennedy Mũlinge. Mbee wa amũika milioni 4 vaa Kenya maendee kũkũna kĩlata maimantha mawĩa ĩtina wa kũmina sukulu sya yunivasiti na masukulu ma kĩũvundi. Ene nthĩ aa nĩmaelesya kũlekelwa kwa amũika aa ta kũkũtĩte aingĩ mate na wĩkwa na angĩ moo kwĩthongya mĩtuonĩ ĩte myaĩlu. Ĩtina wa kwambĩĩsya kũkwatwa nĩ mesilya maingĩ ma ũndũ wa kũendesya maisha moo ĩtina wa masomo. Atongoi no mo thĩna. Mombany'e imwana ii vandũ vamwe, yĩika yĩĩ ti yĩika. Mombany'e yĩika o yĩĩ vandũ vamwe, mĩkutano ya mĩkutano. Na maisyoka imwana ii maifandi. Nũndũ thĩna wa nthĩ ĩno, imwana ii syĩ na ivawa mbingĩ mũno. Na imwana ii syĩsĩ maũndũ maingĩ mũno ma kwĩka. Na imwana ii nĩ kũkĩlya nthĩ ĩno. No ite supported. Na ite mbũmbany'e ikundi kwa ikundi, ikavangwa ikundi, no atongoi ala twĩ namo. Nũndũ wĩa wa mũtongoi nĩ kũtongoesya andũ na kũmombany'a na kũmony'a kĩla kĩseo na kĩla kĩthũku. Imwana ii syamina kũmbanw'a na iifandĩwa o vanini, miradi ya o maũndũ, o maũndũ, o maũndũ. Ũkethĩa imwana ii syĩ na maũndũ ma kwĩka. Ti kũtheelethya imwana vaa mũvĩla, ũitheelethya mũvĩla, ũinenga silingi 50 na methi ũnyw'a. Ene nthĩ aa maitũla mũtĩ atongoi ala asakũe kwa kũendeea kũsyaĩĩsya amũika ala nĩmo wĩkwatyo woo nĩmaendee na kwaa. Maiweta atongoi aa ta maĩlĩkĩa mĩvango myaĩlu ya ũndũ wa kũmbany'a amũika aa makundi na kũmatengea ilovia sya kwambĩĩsya mĩlati ya kwĩyendeesya. Atongoi wĩa woo nĩ kũka kũkenga mũika. Tũmũnenga kĩĩ, tũmũnenga kĩĩ, tũmũnenga kĩĩ, mwatũsakũa. Mamina ũsakũa maithi. Kya kelĩ, Ala atongoi tũnamasakũa no ĩvinda yĩĩ mane ground no manamanyie mũika ũla ũte na ivandĩ. Vandũ wa ũvambana namo ũkethĩa nĩmamanya mũika nĩwoosa ivandĩ. Wo wĩa woo, mũndũ amina ũkwata kĩvĩla aithi. Ũla ũte nakwata kĩvĩla no mũtongoi, na ũnetakya kĩvĩla nũndũ nĩ mũtongoi. Nake ithyĩ ũmandĩkaa. Yu mũika ũteendeea na kwaa. Ũvathũkano na ũu, ene nthĩ aa maiweta ũnĩ wa mũika aingĩ ta ũkũendeea na kwaa kumana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Twĩthuthya atongoi malilikane mũika, makwate mũika kw'oko, na mũika nũkũkĩlya nthĩ ĩno yitũ. Vate kya ũu, mũika ũendeea na kwaa, na myaka yũkĩte, sana sana ta ĩĩ tũmĩta vision ya 2030. Ũkethĩa yĩna thĩna mũno nũndũ ũkethĩa naw'o mũika ũtevo nũndũ namo atongoi asu maendee na ũkũa, mamina ũkũa, naw'o mũika naw'o ũendee na ũtheea nthĩ. Ĩ nthĩ ĩno tũkamĩvia va? Monie ũndũ wa kwĩka, ũmonie ũndũ wa kwĩka makwate kaindo. Na ĩla meũmanya kana vaa tũndũ twĩkwĩka ĩvekuma kĩndũ. Woona maende, thĩna wa imwana kũnyw'a ũkĩ, kũya mbakĩ, na kũya mĩkũka, ndũkawona. Kĩana kethĩawa kĩ mbĩsĩ, nũndũ ĩla mũndũ wĩ mbĩsĩ aithũkũma wĩa wake, nũkũvosa kĩndũ, ew'aa mũyo mũno. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Na ĩndĩ maũvoo kuma kauntinĩ wa Kitui nĩ kana ĩtina wa sukulu wa eĩtu wa AIC Sombe, ũla wĩ Kitui ya umĩlonĩ wa sua, kũtongosya katĩ wa masukulu ma eĩtu kauntinĩ ya Kitui mũtianinĩ wa mũthya wa kĩlasi kya Form 4 mwaka mũthelu, silikalĩ vamwe na asyai nĩmakũlw'a kũkwata mbau kĩsomo kya amanyĩw'a nĩ kana kwĩka nesa. Ũũ waneenwa nĩ mwalimũ mũnene wa sukulu ũsu, Anastasia Mutinda, kavindanĩ kala watongoesya kyathĩ kya kũtanĩa amanyĩw'a 82 ala maneekie nesa mũtianinĩ wa mũthya wa kĩlasi kya Form 4 sukulunĩ ũsu mwaka mũthelu, kala ĩla yĩsĩkĩe ta Prize Giving Day, kyathĩ kĩla kyatwaiwe sukulunĩ ũũ vala kĩkomanĩtye aũngamĩi ma sukulu ũũ, amanyĩw'a ma tene vamwe na asyai. Mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, Onesmus Kyalo, nũvikie sukulunĩ ũũ wa AIC Sombe. Sukulu wa eĩtu wa AIC Sombe, ũla wĩ Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui, na ũla nĩwe sukulu wa eĩtu ũnatongoesya vaa kauntinĩ ya Kitui, nĩwatwaĩĩsye kyathĩ kya kũtanĩa ũsindi wa amanyĩw'a 82 ala maneekie nesa mũtianinĩ woo wa mũthya wa kĩlasi kya Form 4 mwaka mũthelu. Aineenea kyathĩnĩ kĩĩ, mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ, Madam Anastasia Mutinda, nĩwaweta kana ngwatanĩo ya asyai na alimũ nĩĩkatetheesya vanene kwĩka nesa kwa amanyĩw'a. Ĩĩ makathĩa amanyĩw'a ala maneekie nesa mwaka mũthelu kwa kwilĩla mũsingi mũseo wa kĩsomo sukulunĩ ũũ wa AIC Sombe. To walk the academic journey with your child. If you have to see the outcome, you must be figured out in the process. Let us be true or genuine friends and teachers to our children. Let us pay fees in time, and fees paid in kind is acceptable. Parents also, kindly know this, that what you can no longer accept, what you can no longer tolerate, what you expect from the students is due to setting of standards for what you consider acceptable. Give us the support that we deserve. Give us the support that we need so that we can be able to make it, because without you, then we cannot do so. So Mutinda aimenda asyai kũmbanasya amanyĩw'a moo kwĩ tene nĩ kana ĩvinda yonthe kwĩthĩa me masukulu, vala waweta mo ta alimũ ma sukulu ũũ nĩmeyũmbanĩtye kũendeea na kwilĩla mũsingi wa kĩsomo ũla kĩlasi kya mwaka mũthelu kĩnailĩlile kwa kũtongosya kĩmasomonĩ. The performance in KCSE of this school has been on an upward trend. We had one A minus, we had four B plus, we had 40 students with a B con, we had 32 with a B minus, four with a C plus, and one with a C constant, with a means of 8.448. That was a B plain, and we had a deviation of positive 2.4. We had moved from 6.157 to 8.5448. Ĩngĩ, Mutinda nĩwamyenda nayo silikalĩ kwĩkĩĩthya nĩkwethĩwa na ilasi sya kwĩana na nyũmba sya kũsomea amanyĩw'a vamwe na ila sya kwĩka ũkunĩkĩli kana labs, nĩ kenda kũtetheesya amanyĩw'a kũsoma vate mathĩna. Sukulu ũũ na ũla amanyĩw'a 81 manakwatie alama sya ũliki imanyĩsyonĩ nene na kũtongosya vaa kauntinĩ ya Kitui kwa masukulu ma eĩtu. Mwalimũ mũnene nĩwaweta amanyĩw'a ala angĩ namo nĩmaendee na kũmombany'a no kana kũkwata alama sya ĩũlũ. Last year we presented 81 candidates, 82 candidates, and out of them 81 made it to university. The school was the best girls' school in the county and was position 3 in the county. best girls school in the county, position 3 in the county. We were number 5 in Eastern Province and number 114 in the country. We know where we are going and we have laid down strategies on how to get there. The target for this year for the class of 2023, the target is 10.0. It is no joke, and we know it, but we are ready to take up the challenge. These girls are okay. They can achieve that grade if they are given the opportunity, and we are going to give them the opportunity. Between us, the BOM, the PTA, and everybody else that is surrounding us, I do not see any reason why we cannot get that score. So that is where we are aiming now, and that means that if we get a mean score of 10.0, I think in the country we are just going to be between position 1 and 20. Mutinda aimenda namo amanyĩw'a kwĩthĩa na mĩtuo mĩseo na kwĩthĩwa na ngwatanĩo na alimũ, no kana kwĩanĩsya ndoto syoo sya masomo. Amanyĩw'a 82 ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ kũtananĩa na alimũ vamwe na asyai moo ĩtina wa kwĩka nesa mwaka mũthelu, nĩmakwata mĩthĩnzĩo kauta kuma kwĩ ũũngamĩi wa sukulu ũũ makĩyũmbanĩsya kũlika imanyĩsyonĩ nene na kwĩanĩsya ndoto syoo sya masomo. Ngwatanĩo katĩ wa alimũ na asyai kĩthingĩlwa no kana amanyĩw'a kwĩka nesa, nayo silikalĩ yendeka kwĩkĩĩthya mawĩthyũlũlũko ma amanyĩw'a nĩmethĩwa me ma kwaĩla no kana kwĩka nesa nthĩnĩ wa mĩtiani yoo ya mũthya. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma sukulunĩ wa eĩtu wa AIC Sombe, ũla wĩ Kĩtui kya ũmĩlonĩ wa sua va kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ livoti ĩsu kuma kauntinĩ ya Kitui ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethya, twĩthĩwa tũikunĩkĩla maũvoo makonetye kana maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalw'a nĩ malenyu na arthritis, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, Makĩndũ na Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa, Kathonzweni, Nunguni na Zombe. Wa katatũ twĩthĩawa Matuu, Mwingi na Matilikũ. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, Seikuru na Ikanga. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, Tala na Voi. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi, Mũlolongo, Kambu, Mũtomo na Kyuso. Tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711222333 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa itũ ya vilingi wa maũvoo. Ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma andũ ala mekalaa na thĩna wa kĩkonde kana albinism kauntinĩ ya Masakũ nĩyakũlya silikalĩ wa katĩ ĩvathe ilovia sya kũtetheesya ikundi na ngwatanĩo syoo nĩ kana kũmeta na kuma ũnyamaonĩ wa ũkwati ũla ũendee na ũmekũmbĩla. Ĩngĩ nĩmaumya wĩtano kwa ene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya masũvĩe mawĩthyũlũlũko kwa kũvanda mĩtĩ na kũolanga ũkũno wa ũalyũku wa nzeve ũla ũendee kũtuma amwe moo makwata, kana makwatwa nĩ thĩna wa maũũ. Nĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Daniel Mwongela. Kĩĩ kyathĩ kĩ mwanya kĩla kyaete vamwe andũ ala mekalaa na thĩna wa kĩkonde kana albinism, kĩla kyatwaĩwe vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ kwa nzĩa ya kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo na kũvanda mĩtĩ. Vaa mũtongoi wa ĩkundi ya Black Albinism, Alan Albert, ndaelesya kana o na kũtw'ĩka ve matambya mosetwe ma kũtetheesya andũ ala mekalaa na thĩna wa kĩkonde, yu me mũisyonĩ wa kũkũnĩka mũno nĩ ũwau. Ethĩwa ũalyũku wa nzeve nũkũendeea na ũkũsĩĩwa, ndakũlya silikalĩ kũkwata mbau kĩthito kyoo kya kũendeea na ũmanyĩsya ene nthĩ ĩũlũ wa kũvata wa kũvanda mĩtĩ na kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, ũndũ ũla ũkũolanga ũkũno ũsu wa ũalyũku wa nzeve. Persons with disabilities, majorly persons with disabilities, have been left out on the conversation of climate advocacy. So we wanted to come to this school and be able to instill the advocacy spirit into the learners with disabilities here, so that they can also be able to be a part of this conversation, and probably later on in their lives, they will take the responsibility to make sure that they protect our environment. Tunaomba our counties government and national government washirikiane pamoja na sisi, watuunge mkono, watushikilie, ili tunapofanya haya mambo kuhusiana na hali ya anga, waweze kushirikiana na sisi kwa kutufunds kwa funds, ili tuweze kupata kama miti ili ya kuweza kupanda, tuweze kufikia pia watoto wale wana ulemavu na wenye wana ulemavu pia kwa watu wazima, tuweze kuwa pamoja na kufurahia na kushirikiana. Ũneeni wake ndũkwatwa mbau nĩ Jerita Mutinda, ũla nake wakũlya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, ũndũ ũmwe na ĩla ya katĩ kwĩsĩla kwa mĩvĩa ĩla ĩkonetw'e kũmatetheesya na ilovia, masukulu, o ũndũ ũmwe na ikundi syoo, nũndũ andũ aingĩ nĩmaendee na ũkwama mĩsyĩnĩ na angĩ kwosa mauta ala maĩlĩte ĩtha mayĩvaka kũmasũvĩana na kyeni kya sua. Right, mũthenya ũũ wa ũmũnthĩ, ve twĩ na theme ĩla ĩkwasya inclusion is strength. Twĩkũlya county government ĩ allocate more resources, nĩ kana wĩthĩa twĩ na event ta ithi, nĩ ma fund vandũ va kweteela donors makatw'ĩka nĩmo meũ fund mũno mũno. Na twetha na budget yitũ, nĩtũtonya ĩka events mbingĩ na kũthi masukulu aa ma people with disabilities na sukulu ila ingĩ syonthe. Tũneenete ũvoo wa climate change nũndũ kĩtũ affect ithyonthe, mũndũ wĩna disability na ũte nayo. When you look at the biology of albinism, the lack of melanin and pigmentation, that means that the UV rays can easily penetrate the skin of a person with albinism. So that means that our skins are more susceptible to occurring skin cancer. And when we look at the expense of treating skin cancer, it is even more higher than prevention. So how better than educating people about climate change and alleviate the effects that would come with climate change. Ũu wĩ o kavindanĩ kala kyathĩ kĩnene kya kũlilikana matambya ala mosetwe o ũndũ ũmwe na kũthuthya ene nthĩ kĩvanĩĩwe kũtwaĩwa kyumwanĩ tũendete kwĩ mũthenyanĩ wa Wakelĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sukulunĩ wa andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya mũsyĩnĩ wa Masakũ. Na ĩndĩ ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Mũvea mwanya kwa ala mwatambanie nakwa nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Na ĩndĩ tũikwendea ũendee kũtanĩa ilungu ila ingĩ ũnengelelw'a vaa Mũtongoi TV. Nyie nĩtawa Masiũ wa Kĩtaka, na ũla ũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Tiwa nesa.